Pini adap porphai sirkep ra chitim apor Diphu rongsopi along kedo Bongchim arum along Karbi Kurusar Chingrum Amei thihek pen KKCA ahemphang asong atum pen patirpi ponsi non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election mate bangphu kele ahut thang suluk sodak kapavedetji aphan bongkrok arnam kipu asai dengpon. Bangso arnam kipu mesen pen chunpon thang suluk sodak aveji pusi KKCA ameiphu Dhonsing Teron mate Pongsi Teron ahin pen pherangke angno thanpon. Karbi Anglong monsam mondem kepadoji aphan, kadokave aphan ta lasi choningrilo. Ining kithi pen, ining kechiso pen ke election pathu nangne. Lake lasi kurusar atum aphan ta lasi sophasi kurusar atum abang patam pamelo. Kehai anatthu kopu ma labang nangning kurusar atum kamatha aling pen patampon tame. Labang ilitum chebadha un-e, lasi bang kurusar atum aning arlo dolo, komatsi kehai, lake kadokave ta chini pulo, hala kehai kedoji atum tame. Khei kachinghon, lapen atel jutang kachinghon, longri kachinghon, labangso Karbi atum apun achak kedo atum, latum abang le ladak council nang rule pen, nanghahon pen itum akhei aphan kemesenji, mate longri longpat adui ahoi kemesenji aphan pusi itum arnam arni along ta, laso abang kechohang ponsi kurusar. Pini Karbi kurpho kurusar bangpho aphan an hangsi itum program abang thikpon. Kurusar atum aphan ako arju thulo, labangso situation kemesenji aphan, lapen ate non kerule bom atum sitame kerule longji pu abangke itum abangke pudun thekthedetlo, sita aning arlo pen arnam patampon sitame la pini horbong arnam kipu abangke kadokave mesen pusi kurusar atum nangthanponlo. Lasi ning arong parlo, lasi kadokave media atum nangchetongdun ta, itum kurusar amei ahin pen ta chorolo. Kardom. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.